Good morning for all my students. Welcome to my English class. Buenos días a todos mis estudiantes del Colegio San Juan Bosco, especialmente a los niños de primer grado de primaria. El día de hoy nos toca empezar la unidad 3 del libro, ¿ok? Entonces, en la unidad 3 vamos a hablar about animals, ¿ok? Animals es el tema. Para esto, les voy a hacer una introducción con este pequeño vídeo, ¿ok? Atentos, por favor, y repitan. Cuando hay que repetir, repitan para poder ir mejorando el vocabulario, ¿ok? Thank you. Hi everyone, hola a todos. My name is Mr. P y juntos vamos a aprender a hablar en inglés. Hoy nos hemos venido hasta mi granja para aprender a nombrar los animales que viven aquí. ¿Estáis preparados? Here we go. Gallo se dice rooster. Decidlo vosotros. Eso es, rooster. Gallina se dice hen. Vamos a pronunciarlo todos. Hen. Este es mi caballo. Caballo se dice horse. Repetid conmigo. Horse. Vaca en inglés se dice cow. Por eso a los vaqueros se les llama cowboys. A ver cómo decís todos cow. Eso es, cow. Cerdo se dice pig. A ver cómo lo decís vosotros. Eso es, pig. Conejo se dice rabbit. Todos juntos. Rabbit. Oveja se dice sheep. A ver cómo lo decís. Eso es, sheep. Y por último aprenderemos a decir pato. Pato se dice duck. Digámoslo todos. Duck. Vamos a repetir todos los animales que hemos aprendido. Gallo se dice rooster. Gallina se dice hen. Caballo se dice horse. Vaca se dice cow. Cerdo se dice pig. Conejo se dice rabbit. Oveja se dice sheep. Pato se dice duck. Y esto ha sido todo. Recordad que podéis seguir enviándome vuestros mensajes y peticiones y los atenderemos lo antes posible. Ok, ahora los invito a que todos Nos vemos en el próximo. Su student book, ok. Vamos a abrir el student book. Yo creo que lo tengo por aquí. Vamos a abrir el student book y vamos a empezar con la unidad 3. Yo lo tengo, sorry, yo lo tengo aquí. Vamos a compartir la unidad 3. Aquí está, ok, aquí tengo el libro. Aquí está la unidad 3. Empieza en la página 22. Page number 22 from a student book. Okay, the title of the unit is The Farm. El título de la unidad es The Farm, la granja. Ok, la granja. Entonces, aquí tengo una pequeña conversación entre algunos amigos. Y se los voy a decir. A ver, vamos a leer juntos. Los que tienen su libro van leyendo junto conmigo y los que no, lo siguen a través de la pantalla, ¿ok? Entonces acá dice, vemos a dos amigos y la niñita de colitas le pregunta a su amigo, what's this? Le dice, ¿qué es esto? Y su amigo le responde, it's a hen. It's a hen. Es una gallina. Gallina en inglés se dice hen. Luego en la otra imagen vemos a su amiga y le dice, what are they? ¿Qué son ellos? ¿Qué son? Y su amigo le responde,
They are 5 chicks. Ellos son 5 pollitos. 5 chicks. ¿Ok? A ver, continuamos. Más abajito. Ahí en esta conversación estamos usando 2 pronombres. Como dice acá, el pronombre it y el pronombre they. It is se puede abreviar de esta forma, it's. Y se usa para mencionar objetos o animales, pero en singular. Por eso acá dice, it's a hen, significa eso es una gallina. They are significa ellos son, cuando hay varios, ¿ok? La abreviatura de they are es their, así se escribe, así es la abreviatura. Se puede escribir de las 2 formas, no hay problema, ¿ok? Entonces por eso acá vemos 3 pollitos y acá dice they are chicks. Estos son pollitos, ¿ok? Luego tengo esta canción que si ustedes tienen su disco, los que compraron libro, van a encontrar esa canción en su disco. Lo pueden practicar. Yo no tengo disco aquí para ponerlos, pero tengo esta página donde están los animales que vamos a trabajar en el libro, ¿ok? You have to repeat after me. Ustedes tienen que repetir después de mí. Yo pronuncio y ustedes repiten. Yo voy a hacer una pausa para que ustedes repiten, ¿ok? A ver, dice horse, cow, pig, hen, rooster, chick. Miren la pronunciación. Acá dice chick, que es pollito. Y acá la oveja es sheep. Sheep. Acá ven P. Sheep es oveja. Goat. Goat es una cabra. O un chivo, maybe. Duck. Pato. Duck. ¿Ok? Entonces dice, ¿cómo formamos los plurales? Yo no sé si ustedes ya les enseñaron en el área de comunicación singular y plural, pero yo les explico. Singular, cuando hablamos en número singular, significa que hablamos de una sola cosa o una sola persona. Y plural significa cuando hablamos de varias cosas o varias personas, ¿ok? Por ejemplo, en number one, en el número 1, aquí que lo estoy mostrando con el cursor, dice chick. El pollito. El plural de chick está acá al costado en rojo. Chicks. ¿Qué hacemos? Solo se le aumenta la S. Pollito, y acá dice pollitos. De duck, su plural es ducks, con S. Pato, patos. Goat, goats. Chivo, chivos. Horse, horses. Caballo, caballos. Singular en letra negra, plural en letras rojas. Hen, gallina. Hens, gallinas. Pig, cerdo. Pigs, cerdos. Rooster, gallo. Roosters, gallos. Sheep, oveja. Sheeps, acá se olvidaron de la S, miren, yo les voy a ayudar acá. Ahí se olvidaron de la S. El libro, aquí falta una S. Así es. Sheeps. Sheep, oveja. Sheeps, ovejas. ¿Ok? ¿Hasta ahí estamos claros? Perfecto. Ok, very good. Este vocabulario nuevo que estamos aprendiendo de los animals, ustedes lo tienen que practicar en casa. Si pueden, díganle a mamá que les haga en una hojita, que les ponga los animales con sus nombres, ¿ok?
y les escriba los nombres. Ustedes van practicando. Y así ustedes van incrementando su vocabulario en inglés. Gatito, ¿cómo se dice gato? Si ustedes tienen un gato, cat. Cat. Su perrito, dog. ¿Ok? Como ahora estamos en animales de la granja, no entran esos animalitos, pero yo les digo para que ustedes sepan. ¿Ok, chicos? Entonces, pasamos a la siguiente página del libro, del Student Book. No, ya es los colores lo vemos la próxima clase. Entonces, hasta ahí es el tema de los animales de la granja. Ahora, yo les voy a dejar unas tareitas en el workbook, ¿ok? Aquí tengo el workbook también que les voy a compartir. A ver, un momentito, ahorita les comparto el workbook, ¿ok? Ok, aquí está el workbook, lo tengo en pantalla. ¿Qué vamos a hacer aquí? Facilito. Vamos a unir el nombre. Primero vamos a encerrar en un círculo el pronombre correcto. ¿Se acuerdan que les dije que its se usaba para un solo animalito y they para varios animalitos? Ok, acá dice, primero, vamos a leer y vamos a encerrar el pronombre correcto y luego lo unimos. Por ejemplo, ahí decía, tengo its y tengo they are, chicks. Busco los chicks, que son pollitos. Entonces, como veo varios pollitos, yo lo voy a unir ahí. Como hay varios, encierro they are, ¿ok? Vamos que les ayudo con la siguiente. En el siguiente dice, it's o they are a pig. Pig, ¿qué era pig? Cerdo, ¿no es cierto? Yo veo acá un cerdito, entonces yo lo voy a unir acá. Con el cerdito lo voy a unir, ¿ok? Aquí está. Y voy a encerrar it's. ¿Por qué? Porque hay un solo chanchito. Hay un solo chanchito, no hay varios. Hay uno solo, ¿ok? Continuamos. Siguiente, dice, a ver, voy a ir levantando. It's o they are horses. Ya su nombre, porque acaba en S, ¿te acuerdas que leímos horse, caballo, horses, caballos? Ya su nombre me dicen que es en plural. Entonces yo ya sé que aquí yo voy a encerrar voy a encerrar el que es plural, porque seguramente, a ver, ¿dónde están los caballos? Listo, aquí están los caballos, ¿ves? Aquí están los caballos. Entonces, ¿dónde me quedé aquí? Y yo lo uno con el caballo. Oh, mi línea no está saliendo tan perfecta. Lo uno con el caballo. ¿Y qué voy a encerrar? Voy a encerrar, como hay varios, voy a encerrar acá. ¿Ok? Entonces, siguiente, dice, it's o they are a goat. Ya por el nombre que no acaba en S, yo sé que es en singular. Entonces yo voy a encerrar este de acá. Y lo voy a unir con goat, que es chivo, o este de acá. ¿Ok? Y el último dice cows. It's o they are cows. Cows es vaca. Vacas en este caso, porque acaba en S. Vacas. Y donde yo veo vacas es aquí, ¿ok? Entonces hago eso y encierro they are, porque son varias vacas, ¿ok? Listo, así queda. Voy a borrar mis dibujos para poder seguir bajando la página. Muy bien. Listo. Entonces, ¿qué les voy a dejar a ustedes de tarea? Les voy a dejar lo siguiente. Acá dice, mira las imágenes y luego escribe oraciones usando si es it's o they are, más el nombre del animalito. Por ejemplo, acá,
Yo veo un solo gallo, ¿ok? Entonces, como es un solo gallo, yo voy a escribir lo siguiente. Yo voy a escribir el nombre del gallo, pero primero voy a escribir su pronombre. ¿Qué pronombre va ahí? A ver. Entonces yo hago it's o they are. It's, porque es un solo gallo. Entonces yo escribo it's a rooster. Es un gallo. Luego acá hay un solo sheep. Entonces, ¿qué voy a escribir? It's a sheep. Y luego acá veo un solo duck. ¿Qué voy a escribir? It's a duck. ¿Ok? It's a duck. Listo. Entonces, la tarea que yo les voy a dejar es la página 29. La página 29 en donde con ayuda de sus papitos van a encontrar en el crucigrama, dice, find 8 animals, 8 animales de la granja, y lo van a pintar de diferentes colores. Van a buscar 8 animales de la granja, que son los que están aquí. Entonces, sus nombres están escritos aquí en este crucigrama. Ok, entonces le voy a dejar de tarea esta página 29 y la página 30. Nada más. Página 29 y la página 30, que es que van a completar con it's o they are. Ya les dije que it's es cuando hay uno solo y they are, esta palabra, cuando hay varios. Aquí ya les pusieron el nombre de los animales, solo van a completar con they are, porque hay varios chicks, ¿ok? Entonces, hasta ahí quedamos. ¿Qué página era? A ver, ya me olvidé. Página 30. 29 y 30 es la tarea de la semana para mis estudiantes de primer grado, ¿ok? Entonces ha sido un gusto poder compartir con ustedes. Gracias a sus papás que los apoyan. Hay algunos que me mandan las tareitas, otros aún no. Sigo esperando, ¿ok? Manden la tarea a mi correo, es sjbmilagroscortes@gmail.com. Gracias chicos, espero que les haya gustado, refuercen, vean más videos de Animals, hay miles de videos, many videos, ¿ok? Gracias por prestar atención, gracias a los padres de familia que se toman su tiempo para reforzar en casa con sus chicos. Gracias.